Hallelujah. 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 Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Diar awk a ṭhami kan zapi tein kan diar ta hna lai i kan ṭhutnak zong a sau pah i Baibal Cathiang pakhat te ka rel lai i kan zapi tein a hnu in zulh khawh kan i zuam hna lai. Tuzing i relṭi ka duhmi Baibal Cathiang Johan cakuat pathum an hme palinak kha ka rel lai. Zaangfahnak in ka zul ta u. Ka fale biatak chungah khua an sa ti thawng theih khua an sa ti thawng theih hlei in aa ka lawmhter deuhtu zeihmanh a um lo. A biathiang kan zapi te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te kan ṭhu ṭhan hna lai. He kai lawm taktak tuzing ah hi zat minung Pathian biakinn thiang kan rak phan hna. Cun mithar tete zong biakinn thiang kan rak phan hna. Cun kan member chungin khuate lei i a vai dor ta mi tete zong nan muihmai kan hmuh hna. Khi Hakha inn in kan u le Hakha inn kan timi cu Hakha indoor in Sato sang in kan u le zong kan hmuh hna. Tampi nan cungah lunglawmhnak kan nei i biakinn thiang nan fuh hi biakinn nan fuh a si lo i Pathian nan fuhmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Keimah zong fuh awk ka tlak lo, pastor te fuh awk kan tlak lo, member fuh awk kan tlak lo, fuh awk pan awk a tlakmi hi a nungmi kan Pathian lawnglawng a si i minung cu kan a fuh caan ah thilrit kan a chawnh chih. Asinain Pathian a fuhmi paohpaoh hi thilrit i chawnh loin thilrit tu a kan chawn i kan thilrit tu a zanter. Cucaah cun Salm cu kan Matthai cu kan hmuhmi cu Kawl in un lei ke pimpan to tu pong deuh nga than to lai cia law nga ri chan ta pe mi ti re a theimi le thil a ritmi vialte hna keimah ka sinah ra u, keimah nih dinhnak kan pek hna lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian cu thlarau dinhnak zong a pek khawh, taksa dinnak zong a pek khawh, thinlung dinnak zong a pek khawh i cu Pathian a fumi vialte nan cungah hin thinlung taksa thlarau damnak thluachuahnak phan hram ko seh. Tuzing ah Pathian bia chim ka duhmi Baibal pakhat in ka ven rel ṭhan rih lai. Ka rel pah in ka chim pah thluahmah te lai. Chanrelnak cauk pahnihnak, chanrelnak cauk pahnihnak, an he a ngan hlei sarih an he pathumnak in ka rel lai. A ngan hlei sarih a hme pathumnak ka rel lai. A pa nih a hlan deuh i a rak zulhmi lam kha a zulh caah Bawipa cu Jehoshaphat sinah a um. Amah nih Baal kha a kawl hna lo, sihmanhsehlaw a pa Pathian kha a kawl i Israel mi nih an zulhmi lam si loin nawlbia kha a zulh. Israel mi nih an zulhmi lam si loin nawlbia kha a zulh. Cun paruknak rel ṭhan lai. Bawipa lam lei ah cun lungṭha a ral Bawipa lam lei ah cun a lung kha a ral a ṭha i cu lei ah Judah ram chung in khuahrum cu hlei ah Judah ram chung in khuahrum bo hna le Asherim hna kha a ṭhial hna. A biathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing i Pathian bia chim ka duhmi cu Josaphat ral teinak phun thum. Josaphat ral teinak phun thum tiang ka chim lai i Pathian nih caan a kan pek a si si ahcun ka lim khawh deuh a si le phun nga tiang ka rak chim te lai. E phun thum tiang i chim dingah kai tinhmi a si. Tuzing ah Josaphat ral teinak kong he pehtlai in Pathian bia kan rak rel bantuk tein Josaphat cu Judah i siangpahrang a si i Israel siangpahrang he hna hin ai lo lo. Josaphat nih ral teinak a neihmi nun hi zumtu hna nih nei ve hna u sih law Josaphat nih khua a sak i. Pathian ai bochan i thlacamnak nun a ngei i toi ai dor i nawl a ngei i Pathian thangṭhat nun a ngeih bantukin zumtu nih kan nunnak ah kan ngeih ve a si si ahcun kan ral hi kan tei ve ko lai ti hi chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah Josaphat cu Bawipa bia ah a nung a ti. Josaphat i a ral a teinak le Josaphat i rumnak a hmuhnak le upatnak a hmuhnak cu a pakhatnak ah Pathian bia ah khua a sa. Pathian bia ah a nung. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. David a pa lam kha a zulh hna a ti. Duh a nung tuk. A pa a simi David lam kha a zulh hna. David kong kha tuzing ah chim kai tim lo. David a nunnak vialte kha kan theih dih. Asinain tuzing i focus tuah ka duhmi cu Judah siangpahrang Josaphat nih zeitin in dah Pathian lam lei ah kar a hlan ti hi chim ka duhmi a si. Chanrelnak cauk 17 pathumnak paruknak na zoh si si ahcun tu kan rel bantuk in Josaphat siangpahrang pa cu a ti. David a pa lam kha a zulh hna i Bawipa a sin ah a um e a ti. Nenah zumtu vialte hna nih Pathian bia ah khua kan sak i Pathian lam kan zulh a si si ahcun a pakhatnak i kan nun nih kan hmuh hnga dingmi cu Bawipa kan sin umnak he kan hmuh lai dingmi a si. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih khoika ah dah a um ti ahcun a bia ah a um. Pathian nih khoika ah dah ai lawm ti ahcun a bia umnak ah ai lawm. Pathian nih khoika ah dah ai phuan ti ahcun a bia ai phuannak hmun ah ai phuang ve zungzalmi a si. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan innchungkhar ah Bawipa i phuang seh ti kan duh ahcun kan innchungkhar ah Pathian bia kan rel a hau. Kan innchungkhar ah Bawipa cawlcang seh ti kan duh a si ahcun kan innchungkhar ah Pathian bia hi thangpi in kan chim kan rel hi a hau ti hi tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Kha ka rel ṭhan lai. A pa nih a hlan deuh i a rak zulhmi lam kha a zulh caah Bawipa cu Joseph sinah a um a ti. Zumtu mi hna aho paoh nih Pathian keimah cungah i lawm seh ti kan duh. Pathian keimah cungah hin a lungtling seh ti kan duh. Nu le va hmanh pakhat nih bia a ka chimh i pakhat nih kan chim vemi kha kan a ngaihpiak tikah kan a theihpiak tikah kan cungah lungtlinnak le lunglawmhnak um bantukin zumtu hna zong nih Pathian nih a kan chimhmi a bia kan zulh i a bia chuak khua kan sak tikah hin Bawipa kan cungah a lung ai lawm ve i Bawipa kan sinah khua a sa ve i cuti i Bawipa kan cung i khua a sak si ahcun a pakhatnak i kan hmuhmi cu nunnak zalonnak kan hmuhmi an si. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Joseph cu Bawipa lam kha a zulh e a ti. Bawipa bia khua a sa e a ti. Cun Joseph cu zeidah a kawl ti si ahcun Bawipa a Pathian a kawl. Judah ram i siangpahrang a ṭuan i Judah mi hna a hruainak hna ah khan a mi hna an thinlung kha kawl loin Pathian thinlung kha a kawl i Pathian mithmai kha a kawl caah Jehoshaphat cu Bawipa nih thluachuahnak a pek i rumnak a pek chih ti kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah Bawipa a kawltu hna an sinah Bawipa ai phuang. Salm 53 a hme pahnih ah khan rel hmanh. Bawipa Pathian nih van in ti minung hna cungah cu a zoh i cu minung hna keimah a ka thei i keimah a ka kawlmi an um hnga maw ti hngalh duh ah khan van in vawlei kha a run zoh e tiah ti. Kan Lai Baibal ah cun a fimmi le a kawlmi ti. A dang Bible ah cun the one who seek and understand amah a kawlmi amah a hngalmi an um hnga maw ti kha a kawl ti. Zumtu hna, zingka kan thawhka ah Bawipa nih keimah a ka kawl hnga maw ti hngalh duh ah a kan zoh. Zanlei kan ih lai ah, zanlei ah, chun ah kan cual kan cangnak ah hin Bawipa nih vancung in hi nu hi pa nih keimah a ka kawl hnga maw, keimah a ka thei hnga maw ti theih duh ah hin zing fatin te an kan zoh peng ko, zan fatin te an kan zoh peng ko ti philh hna hlah usih. Kan Pathian nih fiannak thluachuah kan pe cio ko seh. Pathian hi khattalei cun zaangfak a rak si ka ti. Zingka kan thawhka ah hi ka fanu nih ka fapa nih keimah a ka kawl hnga maw, a khup ai bil hnga maw ti hngalh duh ah khan a kan zoh peng. Zingka luk kan tho i kan khup zong kan i bil lo. A cheukhat pawl cu phone kan benh hmasa. A cheukhat pawl cu kunya kan benh hmasa. Pathian nih nangmah keimah nih a ka kawl hnga maw, an ka kawl hnga maw ti theih duh rua dakaw mithang fak lengmang in zinglei zanlei chun a kan zoh peng ko hi. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan thawka kan danmi kan tuahmi pawl Pathian nih hmai zoh lo kan nun tikah hin Pathian hi kan cungah hin a ngeih a chia tawn i Satan hmai ah Pathian hi ral kan sungter tawn. Zumtu hna ṭha tein ruat hmanh u. Job bantukin Pathian hmai ah Pathian teitu, Pathian hmai ah Satan a sungtertu kan si dingmi hi Bawipa nih kan duhmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu hna hmai ah hin Pathian nih Satan hi sung seh ti hi a duh. Asinain Satan hmai ah zumtu nih Pathian kan sungter tawn. Cucaah Joseph bantukin nangmah le keimah nih zing fatin te, zan fatin te kan kawl hmasa bikmi hi Bawipa siseh law Bawipa kan cungah a lung a tling lai i teinak thluachuah kan hmu ko lai. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeihlan vialte lakah Bawipa nih an kawl hmasa. Nangmah le keimah nih teh zeihlan vialte lakah Bawipa kan kawl hmasa maw ti biapi. Bawipa kan kawl hmasa a si si ahcun Bawipa nih kan nunnak thluachuahnak a kan pek lai ti hi langhter ka duhmi si. Pathian bia tu kan rel cang kha. Pathian nih a chimmi cu ka fale hna biatak chung i khua an sa timi nakin a ka lawmhtertu thil hi a ka lawmhter deuhtu thil hi zeihmanh a um lo ti. Zumtu hna Pathian bia chungah khua kan sak ah hin dakaw zeizong vialte lakah Pathian ai lawmh bik cu kan Pathian min tang ko seh. Pathian bia ning in kan nun, Pathian bia ning in kan kal, Pathian bia ning in kan chim, Pathian bia ning in kan zoh, Pathian bia ning in kan cawlcangh tikah hin dakaw kanmah nakin Bawipa hi ai lawmh deuh cu. Pathian hi angki kan cawkpiak men ah ai lawm lo. Angki zong cawkpiak khawh a si lo. Bawngbi kan cawkpiak zong ah ai lawm lo. Bawngbi zong cawkpiak khawh a si lo. Rawl ei kan au zong ah ai lawm lo. Rawl zong ei khawh a si fawn lo. Au khawh zong a si fawn lo. Ni ni zumtu mi hna kan cung i Bawipa ai lawmnak cu atu bantuk tein biakinn te hna kan penh i Pathian bia te kan ngei hin dakaw Bawipa hi kan cung hin a lung ai lawm ko cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing i biakinn a panmi vialte nan cungah Bawipa ai lawm. Hallelujah. Biakinn a phanmi vialte nan cungah Bawipa a lung a tling. Zei ruangah ti si ahcun thil dang kawl ding a tampi na tein zeizong vialte chia dih in a biakinn thiang chungah nan phak bak ah hin Bawipa a lung ai lawm cang. Atu cu TV zoh awk tam tuk le zarhpini chiar paoh ah hin UFC a ra boxing UFC kan timi cu ultimate fighting pawl khi a ra zoh ka duh ngai keimah zong nih minthang deuh pawl an rat paoh hin cun zoh ta ka duh caan caan ka thil ka thlen pah nan ka pia la ka zoh pah tawn laklawn um la tu cu ka zoh duh ti lo Ka thinhang i ka chimmi cu UFC tuahmi paoh hi an lung a ṭha lo, an thinlung put a ṭha lo. Zarhpini cun tuah ding a si lo ka ti an ni zarhtini zat a va si diam cu mirang a si tikah khan UFC tikah zoh ka duh tuk ve asinatein ka zoh ti lo atu cu ka langhter duhmi cu inn ah zoh dingah phunphun kan nei tuah dingah phunphun kan nei asinatein cu vialte kan kaltak i biakinn thiang te kan phan i kan kut te kan beng i Pathian bia chimmi te kan ngei i kan mit tein Pathian rian a ṭuantu tete le hika te Pathian bia te kan zohmi te ah hin dakaw kan cungah Bawipa a lung a tlin ko cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika a rami vialte hna ca kan duh hna. Inn i na ṭhut ko mi nak cha tein biakinn ka phak i Bawipa mithmai ka kawl te ah hin Bawipa ka cungah a lung ai lawm ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lo a kalmi le a kal lomi cu i lawh phung a si lo. Lo a kalmi cu bialh pakhat tal a phawi hrimhrim lai. Facang a si zongah ka awm a si zongah khin ti minung nih hnur tat deuhmi paohpaoh khi an ṭha ti si. Seipiozi atu hi van ṭha pa te an umnak seipiozi kam ah khin an kuaṭam hmai ah khin an ṭam an cin le lam nai taktak te si disat tlatlak nak ah an an ṭam a ṭhat khawh ning cu khuaruahhar si. Ka zoh le ka cak a cu tluk an ṭam ṭhat cu ka ti i van ṭha pa nih a ka lehmi cu minung nih hnor tat deuhmi si la ṭha kho khi a ka ti. Langhter ka duhmi cu lo a kalmi cu zei rian an ṭuan lo ka awm an van hormi te le facang a van hormi te zong kha a ṭhahnem cu aw. Zumtu mi hna biakinn kan pan hi a laka a si lo. Pathian mai kan kawl hi a laka a si lo. Pathian nih kan ca a tinhmi cu a um hrimhrim. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah biakinn kan phak tikah Pathian mai kan kawl tikah hin kan theih dingmi cu teinak lam ah step pakhat kan kai ti philh hna hlah usih. Pathian a duhnak theihnak lam ah step pakhat kan vun kai cang ti hi philh hna hlah usih ti tu zingah langhter ka duhmi a si. Cun Joseph cu zei bantuk minung dah a si ti si ahcun a dang Israel mi pawl nih bar an kawl i bar an biak lio ah anih cu ai ner riangmang i Bawipa Pathian kha a kawl a ti. Bawipa bia khua sa, Bawipa Pathian kha a kawl caah Joseph cungah khan Bawipa a um. Cu lawng si loin Joseph zei bantuk dah a si ti cun a kawl lomi Baal siasal si hna seh, a sirim si hna seh, a thurmi vialte kha Judah ram chungin a lak a lak hna i a ṭhial dih hna e a ti. Hallelujah! Kan nun i a thurmi vialte ṭhial dih hna u sih law Pathian nih a kan duhpiakmi nun thianhlimnak ah hin nung ve hna u sih. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Nu le va hmanh kan i kholh lo a sau si si ahcun kan i rem lo. Kan nu le hi pa nan khok nan nam ti nan hmang cu aw. Kan nu lei ah hi ka pa nih a chim cang kha. Zarh khat te hna kan i kholh lo tikah zarh hnih te hna kan i kholh lo tikah kan pawng um khawh a si lo. A zakke a nam mi lengmang cu. Hallelujah au zong ah hin khan ngapi thu chuak e. A si kho lo. Kha minung nu le va simi hmanh nih kan karlak kan i pehtlaihnak ah thianghlim tein i kholh kan duh a si ko lo mei? A thiangmi te kan duh. Cu ve bantukin kan biakmi kan Pathian nih hin kan nun ni thiang seh ti hi Bawipa nih a duh ve. Hallelujah! Hallelujah! Peter kuat khatnak pakhat 15 in 16 kan hmuhmi cu nanmah an kotu hna Bawipa Pathian a thian bantukin thiang ve u a ti. Cathiang nih a chim, keimah ka thian bantukin thiang ve u tiah a kan ti. Cu nun cu Jehoshaphat nih ai lak ciammam i a ram chung ummi Baal vialte, siasal vialte kha a lak dih cikcek i a ṭhial dih cikcek e a ti. Cu lawng si lo zeitindah a tuah ti si ahcun Bawipa kha a thinlung dihlak bak in a zulh a ti. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruangam he hi tluk hin Joseph hi Bawipa nih thluachuah a pek ti hi ka rak thei theng lo. Bawipa a thangṭhat ruangah Pathian nih teinak a pek ti cu thawngṭha zong ka rak chim. Vui nih vui thum tiah ka aupi. Zei ruang dah Bawipa le Joseph nih a dirpi timi hi ṭha tein ka zoh ṭhan tikah annih a thinlung ahcun David a pa lam kha ṭha tein a zulh. Bawipa bia khua a sa. Baal vialte kha a ṭhial dih cikcek hna. A thinlung dihlak kha Bawipa kut chungah a pek i nun thianhlimnak te a nun tikah cun Bawipa nih a umpi i ti Judah pennak kha fep thipthep tein a kut tangah khan a chiah e a ti. Kan Bawipa mithiang thangṭhat si ko seh. Ni ni chungkhar kan buainak kan uk khawh lonak chungkhar a buaimi kan tam ngai cu. A va nih a nupi a uk kho lo. A nupi nih a va a upat kho lo. A fale nih nulepa an upat kho lo. An daw kho lo, an ṭihzah kho lo. Mah pumpak cio in an ṭhek dih. Rem zongah rem khawh an si lo. Pathian min in kan ra e ti zongah nangmah cu Pathian man na si an kan ti. An ka ti cu keimah hi. Ka va rem hna lio ah Pathian min kan ra pakhat nak Bawipa mithmai zoh uh panhnak keimah mithmai zong ka zoh uh ka ti hna. Phone an ka chawnh i ka chawnh ṭhan hna i nangmah cu Pathian man na si an ka ti. Rem zongah rem khawh ti lo. Thla campiak zongah campiak khawh ti lo. Zei ruang ah dah a si ti si ahcun a pakhatnak ah Pathian biak khua kan sak lo caah a si. Chungkhar upatnak a um lo, ningcang lo aa ṭhenṭhek dih. Zei ruangah ti si si ahcun kanmah tu paoh in khua kan sa i kanmah tu paoh kan nun caah a si. Pennak, uknak, chungkhar rualrem te kan nun ṭhan khawhnak hnga ding caah a pakhatnak ah Pathian bia kir ṭhan hna usih. Hallelujah! Ka zulta zaangfahnak tein kan i remnak kha Bawipa bia ah kir ṭhan hna usih. Pathian bia ah kir ṭhan hna usih, khua sa ṭhan hna usih. Cucu Josaphat i a ral teinak a pakhatnak a si. Pathian bia bak ah khua a sa. A nunnak dihlak Bawipa a pek, Bawipa a zulh, nun thianhlimnak te he a nung ee a ti. Cun Josaphat Judah ram nih ral an neih lonak pakhat zeidah a si ti cun siangpahrang a van ṭuan i a kum thumnak ah a ti. A kum thumnak a van tlin ah khan a bawi a simi Ben Benahal le Obadiah le Zechariah le Nethanel le Micaiah minung panga kha a auh hna i Pathian bia nawlbia kha a pek hna i hi nawlbia vialte hi ti Judah ram vialte va cawnpiak hna u tiah a ti hna. Tlangbawi pawl nih an va zul minung 16 an dihlak te an va kal i Pathian bia cu khuakhat hnu khuakhat khuate kip ah an va kal i Pathian bia cu an cawnpiak hna i Pathian bia in an cul dih e tiah ti. Judah ram chung khua vialte kha an ṭawl i mi kha an cawnpiak hna a ti. Joseph nun hi tu a nung tuk hringhran. Amah nih Pathian bia a zulh i Pathian bia ah khua a sak lawng si lo dakaw a zumh deuhmi hna Pathian lei ai pe deuhmi hna kha a auh hna minung 16. Nawlbia a pek hna i cun an dihlak te an kal i Judah ram i ummi vialte kha an cawnpiak dih hna e a ti. Nina kan ram a damnak hnga ding caah pakhatnak kan damnak cu Pathian bia a si. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nin i kan ṭuanmi le kan tuahmi pawl le vei pawl a si lo. Ram damnak taktak i a foundation cu hi Pathian bia hi a rak si ti fiang hna usih. Hallelujah! Ka chim pah tawn. Ka nolh ṭhan rih lai. Solomon tuisian Erel bawipa nih EAZ i kan rak um lio ah Ngingchianzi an rak tuah tlawmpal ah tete khannak a rak nei i a rak chimmi cu zeidah si ti cun mino cu khua um khawh kan si ti lo caah ti Zion biakinn a cung te hna kan rak riak ti cun khua in kan rak chuah tikah hin ka chuah pah in Kawl Bible pakhat te ka rak i kan e ti. Cu Kawl Bible pakhat te cu ka kan e kan hawi la ho Bible ca ai ken mi an um lo ti. Champhai ka van phak tikah Bible ka kan mi te cu kan kau i kan rel hna i Pathian bia te kan cawnpiak hna a ti. Cun lamkaltu timi hna kha chim an thiam ti lo i lamkaltu timi cu Kawl cun tamando wat thu an timi kha Lamkaltu ti kha direct in an leh i lantuatu ti zong in an chim e ti. Cu Bible ca te cu ral ka tuknak paoh ah khual kan tlawnnak paoh ah ka keng te ah kai chiah peng i kai men caan ah ka rel i hi Bible ca te nih hin kuan le bom chungin luatnak a ka pek ee tiah i thawngṭha a tete ar khan. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi Pathian bia hi kan ramdamnak zong a si. Hallelujah. Kan innchungkhar sersiamnak zong a si. Thluachuah an kan phorhtu zong a si. Judah ram chungah cu Pathian bia cu an cawnpiak tikah a ti. A hme pahranak ahcun Judah ram pawngkam i a ummi ram vialte cungah khan Bawipa ṭihnak kha a tlung i Josafat kha ahohmanh nih an doh lo ti a ti. Zohhmanh, kum thum a ṭuan ah Pathian bia a cawnpiak dih hna a ram vialte. Cu Pathian bia a van cawnpiak dih hna tikah cun pawngkam ram vialte ah Bawipa ṭihnak kha a phan i ahohmanh nih Josafat kha an doh lo tiah a ti. Kanmah dawh hi hal hna u, nan ka zumh lo cu Bible ka rel ah kei duh a ding tein ka rel bal lo. Bible ka rel ah thang piin ka rel. A caan caan ahcun chapter panga te hna ka rel a si cun ka hrom hi a pit cu aw. Ka thinlung kai timi cu pulpit cung lawng hi Bible thangpi relnak a si lo. Kan inn ah kha zong thangpi relnak a si. Hallelujah. Pulpit cung lawng ah thangpi relnak hmun a si lo. Ka camnak khaan zong a si ve ko te thangpi ka rel peng. Thazaang pek kan duh ve hna. Kan inn zongah Bible hi thangpi in rel hna usih law. Hallelujah. Satan rianṭuannak an chuak ve lai cu. Bible kan rel khawh le cangka tein thangpi kan rel khawh le cangka tein nupi le he thangpi a si khawh a si ve lo. Kannih cu nupi le he kan si ka fale he kan si ka kan aw a thang ngai nain Bible kan rel ahcun kan ka lawng kan chawlter kan ti. Bawipa nih tuzing ah kan nun kan thleng ve hram seh. Hallelujah! Thangpi in rel hna usih. Joshua cawnpiaknak ruangah khan ram ah daihnak a um. Chungkhar ah Pathian bia kan a cawnpiak kan rel a si si ahcun Bawipa nih kan innchungkhar zong daihnak thluachuah kan pek ṭhan lai. Cuacun kan ral teinak hi Joshua bantukin Pathian bia si ve hram ko seh. A pahnihnak ah Joshua cu thlacam nun a ngeimi a si a ti. Thlacam nun a ngei. Nikhat cu Israel siangpahrang a simi Ahab Judah ram ah Joshua siangpahrang a si lio ah Israel ram ah khan Ahab kha siangpahrang a si ve. Nupi i ṭhit ruangah le I lenkai ruangah nikhat cu Josafat kha Israel siangpahrang sinah a va phan. Israel siangpahrang pa Ahab nih cun thil tampi a thahpiak i a don zanriah hrawmnak an nei. Cu lio cu mipi nih an thawh i a chimmi cu kha Ramoth Gilead hi kan tuk awk a si, rak kan tukpi law tiah Josafat kha an sawm. Joshua dah thawhmi cu ka mi cu na mi a si ve, ka ralkap cu na ralkap a si ve, tiah an ti. Tiah leh hna. Cu tikah cun kan tuk ko lai tiah an ti lio ah Joshua siangpahrang pa nih ai thawhmi cu Ahab siangpahrang pa kha ziah Bawipa fimnak kan hal ta awk a si lo maw a ti. A ngan 18 palinak ah cun Josafat nih Israel siangpahrang cu Bawipa cu Bawipa bia cu dothlat hmasa rih tuah hen tiah a ti ti. Joshua siangpahrang pa cu a rum, a min a thang cang, khual va tlawnnak ah minung tampi nih an don. Ramoth Gilead na kan telpi a si ahcun kan tuk lai kan tei ko lai tiah an ruah. Asinain Joshua siangpahrang pa nih ai thawh i Bawipa bia cu kan dothlat hmasa awk a si lo maw a ti. Mirang ahcun we need to seek the counsel of God. Pathian i fimchimhnak, Pathian i thluak cheuhnak kan hal ta awk a si lo maw tiah a ti. Ne zumtu tampi hna Pathian sinah thlacam ta loin le Pathian sinah ruahnak fimnak hal ta loin rian kan ṭuan i kar kan hlan ruangah sunghzatlaknak tampi kan hmu tawn. Nina Joshua bantukin Bawipa kan hal ta awk a si, Bawipa kan chawnh ta awk a si timi nun nei ve cang hna usih. Cu tikah Ahab siangpahrang pa nih cun profet zali cu a van chuahpi hna i profet cu an van pio ciammam i minung zali profet an piomi cu a sau lai ning khuaruahhar si lai. Tu ko na tei ko lai tiah an ti. Joseph siangpahrang pa profet hmaan le profet hmaan lo a thleidan thiam ning cu ai thawh i paruknak ah cun sihmanhsehlaw Joseph nih hika ah hin kan hal khawh ding Bawipa profet a dang pakhat tal an um ti lo maw tiah a ti ṭhan. A dang zali pawl Baal profet pawl kha cu a duh hna lo. Profet Pathian profet aho tal kan hal khawh ding um lai lo maw tiah a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan member tete nanmah mang thazaang tampi ka la ve. Khual nan tlawn lai ah thlacam te nan kan auh i thlacamnak te na kan neihter. Naite ah tinlo sang ah kan member pakhat David Malay ah kal ding si a nu nih a ka auh. A ka auh i a ka chawn i a ka timi cu sia thla rak kan campiak ta a ka ti. March thawkka te kha si i keimah zong ka zaw ve. David nu tu hi ka zaw da kaw ka ti. A ka lehmi cu na zawt zongah ra ko a ka ti. Covid hna si ding lo te ka ti tikah Covid na si zongah ra ko a ka ti. A ti awk ṭha ne lo ka ti i thaizing zan na zuk thum ah ka va kal i thla ka va campiak hna Bible ca te ka rel. A ka timi cu siapa thla na kan campiak ta lo i David inn chungah chuah ding ka duh lo a ka ti. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thazaang ka la tuk. Bawipa ai tel lo i kar kan hlan dingmi hi cu a ṭha lo timi nun a ngeitu hna nunnak ah Bawipa ai phuang hrimhrim. Tlawmpal a ummi David cu ai thawh i a va kal i phone ka chawnh. A nu ka phone ka chawnh. David a phan cang maw ka ti i sia a phan cang Malaysia a phan i kan lam a tluang tuk Bawipa nih a kan umpi e tiah tehte a ka khan a ti cu. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlacamnak he ai thawhmi le thlacamnak tel lo ai thawhmi khuallam ai lawh phung a si lo. Ai lawh a si sia cun a thusan ngaimi a si lai. Kha Joshua cu a tuah dingmi thil te ah khan Bawipa nangmah lo cun Bawipa bia lo cun Bawipa nih a chimmi a um hnga maw ti hal ta loin rian ṭuan a duh lo. Zumtu vialte hna nih David nu a nun nei in kar hlang cio hna usih. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah lawng si lo kai hin siat cio a fale a kal ding zong thlacamnak tein kan auh. Nan pastor te hi kan nanter hlah u. Na kan nanter tuk le ka siaram lei lo. Nan pastor te hi kan member hi zasarih fai kan si. Thlacamnak kan au cio u. Phaisa pek kan hau lo. Hallelujah. Phaisa pek kan hau lo. Datsi rawn piak kan hau lo. Khrihfabu nih za lak in a kan pek. Thlacamnak kan au muai ne nan nei zongah tek nung khuai a hau lo. Zingna zilhei pahra le a cheu in pahnih tiang zong kan kai. Ra u. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ra u thla kan campiak hna lai, thla kan camṭi hna lai. Khati i nan nun caan nan hman i Pathian sin i kar kan hlan ṭi si ahcun Joshua nih a comi thluachuahnak Bawipa na kan coter ve hrimhrim lai. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing cu ka thawngṭha zong sau pah ve ko seh ti. Kan nu le zara sia ni uk nih thawngṭha chim pakhat la cheu bak te chim. Kei zong tuzing cu pakhat la cheu bak te ka chim ve lai. Kha. Nan member nan pastor te kan si i ka nau sia ceu zong um keimah zong kum kan pastor kan dihlak tein kan um dih. Kan nau lo thla kan campiak ta u kan ti lo thla campiak ding ah ready kan si peng ti chim ka duh mi si. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Baal prophet 400 zong an i man ve. Akhai Makhai ah prophet zong ai ban ve. Kannih pastor zong kan i man ve. Thlacamnak in Khrihfabu kar hlang ṭin hau sih. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. A cheukhat pawl cu phone te hna na kan chawnh le thla kan campiak na a ṭha tuk. Kan tete ka khang ṭhan lai. Tuan lio ah phone in aho hmanh thla ka campiak bal hna lo. Phone ka chawnh hna i e nan dam maw dam lo ti lawng ka hal hna i mah vial cun a dih. Atu cu phone in member tete a zawmi tete thlacamnak te ka ngeih piak hna hnu in khuaruahhar a si ding cu ti. Phone in thla ka cam piak hna hlan le Bible ka rel hlan ah hin ka phone bill hi a tam bik ah thong nga si. Asinain Bible rel in member tete phone in thla ka cam piak hna hnu an ti. Atu ka phone bill hi thong 60 cung dakaw si cu. Thong 70 hna kai cu. Sofia nu nih hin hna a ka chuah tuk le ka sir ve ka sir ve a ka ti le a ka chuh pah le si. Mah le cun a ting hmanh sang la. Aho hmanh ka hal hna lo. Bawipa nih ka herhmi kha a theih i Bawipa nih a ka pekmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha phone zong kan chawn u law khual lam nan um zongah ka hin ka um sia thla kan campiak. Zei kan ton lai kan hngal lo kan ti u. Pathian kan si lo. Pathian lamkaltu tu kan si bak ve. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Korin chungah pei kannih cu Khrih lamkaltu kan si ti kha CA timi kha Christ Ambassador ti si i Khrih do i tantaman Jesuh Khrih i lamkaltu kan si ve. Pathian cu kan si taktak lo. Cucaah Joseph nun bantukin Bawipa kan thawhpi, Bawipa na bia lo cun ti i kar kan hlan a si siah cun teinak lam step pahnih kan kai cang ti hi chim ka duhmi a si. Kha Joseph cu zeitindah a ton ti siah cun nikhat cu ruahlo piin ral a tu bal lomi Joseph Amon miphun Moab miphun cun Maim miphun nih an rak kulh ciammam i dai ngai in a ummi pa cu thawng an van that tikah zohhmanh Joshua siangpahrang khika ah khin ralkap khat ko an um i Edom in khi rili tiang miphun phunthum ralkap nih an kulh le tiah an ti. Chim ṭhan kiar ṭhan ka duhmi cu Joseph cu a rum a ti. An upat e a ti. A rummi pa, an upatmi pa nih ral nih an i kulh ti thawng a theih tikah zeidah a tuah ti si si ahcun ti a lungre kha a thei i a thin kha a phang i Bawipa kawl awkah aa tim a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu tampi cu kan lungre a theih i kan thin a phan ah khan zu cycle dingah kan i tim. Hallelujah. Nun ṭha pa Bawipa nih thluachuah nan pe ko seh. Joshua cu a thin a phan ah ral nih an kulh ti thawng a theih ah Bawipa kawl ding ah ai tim a ti. Zumtu tampi hna lungretheihnak, vansannak kan ton tikah zusai kal kan i tim. Hawi le kom len kan i tim. Innpa sakthlang len kan i tim. Biakinn kal ai timmi kan tlu. Joshua a nunnak kan neih khawhnak hnga kan dihlak te Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh. Kan lungre a thei ah Bawipa kawl khawhnak thluachuah kan pe cio ko seh. Joshua cu cu thawng a theih tikah cun Bawipa kawl dingah ai timtuah i Israel ram ah thawng a thanh i rawl ulnak thawng kha a thanh hna e a ti. Rawl ulnak thawng a thanh hna. Tuni ah kan pastor nih Sia Ceu nih thawng a thanh cang kha. Ning ani cu thlacamnak kan chuak cio hna lai. Kan tu tu zarh ning ani thla cam hi minung 25 hrawng kan si. Rawl ulnak tel loin khuachia hna hi ṭhawl khawh a si lo. Rawl ulnak tel loin ram te hna ai dam kho ve lo. Nineveh khualipi an damnak cu thlacamnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih hla te a ka pek na tein sak awk a ṭha rih lo i a donghnak te ka van sak ta lai. Nineveh khualipi a damtertu kan Pathian nih kan ram cu a damter lai. Kan ram thlennak caah lungrual tein Pathian sinah thlaza cam usih. Nineveh khua lipi a damtertu kan Pathian nih kan ram cu a damter lai. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nineveh khualipi an damnak cu thlacamnak an si. Hallelujah. Rawl ulh thlacamnak bak na si hi. Joshua siangpahrang pa nih a ral vialte a teinak hna cu foundation a thlakmi a ṭha tuk hringhran. Cu foundation a thlaknak cu a pakhatnak ah Bawipa mithmai kawlnak, a pahnihnak ah rawl ulh thlacamnak bak in bawi dakaw a ral miphun phun thum a tei ko hna hi. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuten ningan ni rawl ulh thlacam ah kan chuak dih hna lai. Hallelujah. Na ul khawh lo ngamsam a si le ei ta kho. Rawl na ul khawh lo ruang na ei mi le na colh na tlolh chimi nak sa cun na ei i thla na cam mi kha ṭha deuh. Tachiat kho, na chiat piat cu that cu a ṭha tuk nain na ul khawh lo si le ei ta. Na chian ma zi ne sil se ei ta ko, na ei khawh in ra ve law thlacamnak cu tlolh ve hrimhrim lo ti kha sawm kan duh mi hna a si. Kha thlacam nun a ngei, rawl ul nun a ngei. Cu tikah cun a mi hna kha rawl ulnak ah a hruai hna ee a ti. Thlacam kan timi cu Pathian he i chawnh hi a si. Kan Bawipa min thiang thang si ko seh. Cucaah thlacam nun ngei hna u sih law kan nun hi Pathian sinah pe hna u sih ti hi langhter chih ka van duhmi a si. A pathumnak ah cun Josaphat cu Nawl ngeih nun a ngeimi pa a si. Rawl ul in thla an van cam ciammam i cu rawl ul i thla an van cam liopi ah khan a ti. Hazael timi pa sinah Pathian bia a rak ra. Rawl ul i thla an cam lio ah Hi ti bantuk ah a ṭhumi hna mipi sinah i a ṭhumi Hazael sinah Pathian bia a rak ra. Cu Pathian bia a rami cu pasarih a si. A pakhatnak ah Bawipa bia cu a ra i ti. Cu Bawipa bia nih cun ai thaw i Josafat le Jerusalem Judah mi hna hi ralkap a ngan tukmi ruangah hin ṭih hlah u, nan thinphang hlah u. Pakhatnak a rami a pahnihnak ah cun raltuknak cu nangmah ta a si lo, Bawipa ta a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭi hlah u, nan lungdong hlah u, ralkap a nganmi ruangah. Raltuknak cu Josaphat, Judah mi hna, Jerusalem mi hna, nanmah ta a si lo, Pathian ta a si ti. A pathumnak ah cun thaizing ah khan i tim tuah u law diar on hna u. I tim tuah u law diar on hna u. A palinak ah cun zeitindah ti ti si ahcun hi raltuknak hi a ti. Hi raltuknak hi nangmah nih na doh a hau lai lo a ti. Kha raltuk dingah i tim tuah ko u, position la ko u. Hlan lio atu raltuk bantuk a si lo. Hlan lio ahcun Sil timi khamnak a um, vainam a um, feikawl a um, a phu phu in i diar on a si. Atu bantuk bawi ti ti kal a si lo. Lungtali i leh hna um lo cu. Hlan lio ral tuk hi mu. Annih cu fei in ti a khawh i tuak he si. Kha diar on hna u law hi ral tuknak hi ti nanmah nih tuk a hau lai lo. Mirang ahcun you will not have to fight this battle. Nanmah nih hi battle pi hi ral tuknak hi tuk a hau lai lo. A panganak ahcun take up your position and stand firm. Position ka la u law fek tein dir ko u ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ah ka dawtmi ku le ka nau hna zumhnak ah fek tein kan dir ve a hau. Hallelujah. Position la u, take up your position and stand firm. Paruknak ah cun Bawipa Pathian nih an pek na laimi luatnak teinak kha nan hmu lai ee ti. see the deliverance the Lord will give you. Bawipa nih an pekmi hna teinak luatnak kha nan hmu lai e tiah ti. A pasarihnak ah cun Bawipa Pathian kha nan sinah a um lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah ai dawh? Cu ai dawh tukmi Pathian bia pasarih cu rawl ulnak le thlacamnak chungin a chuakmi a si. Hallelujah. Kannih cu Pathian aw theih kan duh nain thlacam kan huam lo. Kannih cu Pathian aw theih kan duh nain Bible carel kan huam lo. Israel mi hna Pathian aw an theihnak le Pathian i bia a ruahnak hna le ṭih hlah u, nan lungdong hlah u ti a tinak hna cu rawl ulnak chung a chuakmi biafang a si. Hallelujah. Kha cu bia cu a ti. Joseph siangpahrang pa nih a theih le cangka in vawlei ah a bok i Israel mi Judah vialte cu vawlei ah an bok i Bawipa Pathian kha an biak e ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An nun ah duh a nung tuk hringhran. Nihin zumtu tampi cu Pathian bia kan chim zongah kan zum lo. Pathian bia kan chim zong kan zum bak lo. Joseph siangpahrang pa a nun duh a nunnak pakhat si si cun hruaitu zong a si lo mipi lak i Pathian aw a chuakmi a theih le cang a bok le Pathian a biak cu kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nina Pathian aw kan theih khawh nakhnga Pathian kan cungah a lungai lawmhnak hnga kan theihmi Pathian bia hi nawl ngeihnak in zul hna usih. Kan nu kan pa nih bia an chim lai biafang ka duh ngaimi cu chimh ngeih ti si. Chimh ngeih timi cu chimhmi kha ngeih. A chimtu Pathian a ngaitu ding kanmah cucu nawl ngeih ti kha si. Pathian nih Hazael bangin bia a chimmi kha Joseph siangpahrang le an mi Judah mi nih an ngeih bak. An ngei le cang ah an bok i Bawipa Pathian kha an biak e a ti. Hallelujah. Cu Bawipa Pathian an biak pah ahcun Joseph siangpahrang pa kha a van dir ciammam i Maw Judah mi hna, Israel mi hna, ka bia hi ngai tuah u tiah ti hna. A thawhmi hna cu Bawipa nan Pathian ah khan zumhnak ngei ko u law amah nih cun an fehter hna lai a ti. A pahnihnak ah a chim rihmi cu a profet hna kha ti zum hna u law hlawhtlinnak nan hmuh lai a ti. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kan fehnak hnga ding caah Bawipa zum hlah usih. Kan hlawh a tlinnak hnga ding caah Pathian bia kan theihmi hi zum hna usih ti hi tuzing ah Pathian bia chim ka duhmi a si. Joseph nih cun a nunnak dihlak in nawlngeihnak he Pathian bia a theihmi kha a tuah tikah Bawipa nih a nunnak hlawhtlinnak a pek ti hi chim ka duhmi si. A saupa cang caah Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun toidor nun a ngeihmi le thangṭhat nun in ral a teinak te kha kan va zoh ṭhan te hna lai. Tuzing i Joseph ral teinak phun thum kan chimmi cu Pathian bia ah khua a sa, thlacam nun a ngei i a theimi Pathian bia kha a ngeih caah Bawipa nih teinak a peknak si. Hi nun te zumtu kan neih cio nak hnga ding caah kan dihlak te Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh.